Hu. Arkadaşlar şöyle yapayım. Evet. Hepinize merhaba bugün çocuklar. Bugün sizlerle birlikte eğlenceli bir içeriğe hazır mısınız bakalım? Evet. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yapacağımızı düşünüyoruz da. Bugün fazla bir macera bulabileceğinizi zannetmiyorum ama evet. Bugün sizlerle birlikte çok ilgi çekici bir videoyla yine karşınızdayız. Ne yapacağız? Bir deney mi yapacağız? Oyun mu oynayacağız derseniz ikisi de değil. Bugün birazcık sağlık konusuyla ilgili bir şey işleyeceğiz. Evet, bu sağlık konusuna işlemeden önce en az böyle videoların devamı için hemen aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Yani beğeni atmayı unutmayın. Like demeyelim, Türkçemizi bozmayalım. Böyle. Evet. Bu videoya like atan inşallah herkesin annesi babası, bütün akrabaları ve ailesi uzun ömürlerle ve 1500 yıllık yaşasın inşallah ve sonraki asırları görsün diyoruz ve geçiyoruz. Evet. Arkadaşlar. Hoppa. Tada. Karşınızda ilginç bir Tantum Verde. Yani boğaz spreyi. Şöyle sıkıyoruz. Ay vallahi. Evet, öksürüğe neyi geleceğinin hakkında bilgiler vermek istiyorum. Ben de biraz hastayım. Böyle boğazımda falan gıcık ve öksürük var, günlerdir geçmedi. Böyle bu şekilde sizlere böyle hastalığı halimde bile video çekmekten hiçbir zaman çekinmememiz gerekiyor. Bu şekilde sizlere yine farklı ve apayrı bir içerikle karşınızda gelmekteyim. Böyle bu şekilde öksürüğe nelerin iyi geleceğini söylüyorum. Öncelikle arkadaşlar, evet, arkadaşlar, kurabiye ve sağlıklı ürünlerde bisküvi yemek çok önemlidir arkadaşlar ve her zaman yemek yemeyi unutmayın. Öncelikle ekşi ve mesela böyle farklı çay tariflerini uygulayın ve bunlar size her zaman iyi gelecektir. Evet. Mesela bal, limon veya kekik, nane tozları ya da özlerini denemeniz sizler için çok uygun olacaktır. Bu şekilde sizlere bunları denemişken ama acaba diyoruz karşımıza başka neleri çıkartsak ya da ne ekletsek desek hala bir boşluk var ve o boşluğu biz nasıl doldurmaya çalışıyoruz? Bir şey düşünmemiz önemli. Aslında şu var. Mesela diyoruz ki bazen eğer bir olay olduğunda bunu düşünmek istiyorsak belki en doğrusunda gerçek bir şey bulabiliriz. Neyse. Bu şekilde sizlere öksürüğü geçirmek için olan birkaç yöntemi falan söyledim. Evet, öksürüğe nelerin iyi geleceğini söylüyorum. Bir de arkadaşlar bolca dinlenin veya bir hastaneye sağlık ocağına gittiğinizde 2 gün rapor alın. Ben mesela 2 gün okula gidemedim arkadaşlar hastalığımdan dolayı. Ama sizlere video çekmek için burada hala sizlere uğraşıyorum işte. Bu şekilde sizlere ilginç ve en apayrı cümlelerden bir sürü ilginç içerikler yayınlıyorum. Evet, öksürüğümüze de bunların iyi geleceğine eminim. Gerçekten umarım işe yarar ve hepimiz sağlığımıza en kısmet şekilde kavuşuruz derim. Bu şekilde sizlere bunları anlattım. Evet. O zaman artık bir videonun daha sonuna gelelim. Evet, sizlerle bugün en eğlenceli şekilde öksürüğe neye geleceğini araştırdık ve bunları size söyledim. O zaman hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.